Are you ready? Yes, I hope you're ready. Taman menantu takkan mudah dahulu. Antah mangga de jo bujang lagi lorong tiok hari talingolah sama basubang nan bapakai imitasi. Ya Allah lah kutang barendo nan tampuruang saya babululu rancak menjadi sopir oto tiap bulan bakawan baru saroman sajo kasadonyo bayak jantan bayak batino jalan sair yang baduo-duo caliak dulu mangko disapo. I do my best, nothing left, so come baby